Ami khan ke hodai morom kura jinda Isor laga naam ucha kuri ase. Dangor Bible bukhi kena church te jale salvation napabo de. Nutun kapra lagai kena, nutun gari loi kena, bishi donation di kena, offering bishi bless kuri kena, heaven napabo de. Heaven pabole ektai rasta ase. Apni hosa pra Jisu ke loishe na loa nai. That is very important. Moikhan la Christian life te hosa pra apni repent kuri kena Jisu ke loishe na loa nai. Hosa pra apni Jisu ke loishe koile apni ketia bi dekhabole nokuribo. Apni hosa pra tai ke worship kuribo. Aro apni tai ke, Jisu ke he apni laga jibon pra please kuribole karne suru kuribo. Aro apni laga life pra Jisu laga morom tu manu khan dikhibole paribo. Apni choto church te hobi, dangor church te hobi, kuntu church te jaile bi, apni worship kura tu atma aro hosa pra worship kuribo. Aro Isor ke worship kura tu hodai apni nutun blessing pai kena aha la hobo. Aro apni la jibon te hodai Isor pra, tai la kotha pra apni ke nutun, nutun, nutun kuri dibo. Tai laga osor, osor, osor te ani dibo. Aro apni Isor logote bishi close hoi jabo. Kinika apni laga age tu dangor hoi ase, itu nishina he apni la relationship tu bishi mazbut, mazbut, mazbut hoi jabo. Aro apni tu hole hosa Isor ke morom kura believers, apni laga sathi bhai khan, ghor manu khan, osor manu khan bi apni laga jibon pra dikhibole karne suru kuribo. God bless you all.